Quel âge avez-vous sur check was fall. Where's Ali with the calling? A young check was fall. Where's Ali with the Quand nous tombons près de me Traversée d'une piscine, quelle voiture va réussir? Audi. Je donne 100 € à tous ceux qui s'abonnent. Si ton prénom commence par un L, tu vas avoir des triplés. Oh. Cette station spatiale va bientôt se cracher dans ton jardin. L'ISS est au-dessus de nos têtes depuis 1998. Mais en 2031, c'est la fin. Trop vieille pour être utile, trop dangereuse pour rester là. Mais comment la détruire? On va la faire descendre doucement jusqu'en orbite basse à 400 km. Avec la friction de l'air, elle va se casser en plusieurs morceaux pour s'écraser au fond de l'océan. Mais pas n'importe où, au point Nemo. Des abysses océaniques au milieu du Pacifique, l'endroit le plus éloigné de toute Terre. Personne n'y passe. Voilà pourquoi on y fait cracher tout ce qui vient de l'espace. Un cimetière pour satellite. Ça reste une grosse pression, un imprévu, un mauvais calcul et les 4... Je me suis pris une des plus grosses claques de ma vie sur un challenge. Ça va? Il a glissé. Attends, c'est normal que ton mollet soit tout rouge? Comme elle est rouge la merde. Ouais, t'as pris un bon coup là. Et vu que l'objectif de cette chaîne c'est de se dépasser, on a décidé de pas en rester là.